Whatitiri ki te rangi, anei te hōtaka me Anipiki te mihi atu nei ki a koutou katoa. Nau mai ki te hōtaka o Something for the People! Ā, hoi anō, me kōrero tātou mō te pūrongo nui o te wā, Anei te tuahine a Anipiki kua hoki mai i te whenua tawhiti rawa atu. Ā, i hoki mai koe i runga i te rerenga roa? Āe, āe, 17 hāora. Āe. Engari i pai nā te mea i waimarie au ki te whai tūru ki te wāhi premium. Oh, flash Māori. Mihi mai. Āe, ka mutu. Nā reira i kounga, i kounga taku taenga atu ki reira, i kounga taku hokinga mai ki te kāinga. Ā, ahakoa kei te mate tonu au i te hiamoe, te jet lag rānei, um, engari, ā, i a au i reira, i tino, ā, hīkaka au ia rā, nē, i tino buzz out ahau ia rā, i pērā rawa. He aha te tino hua i puta? Ā, kua whai, ā, huruhuru tā mātou whakaari. Āe. Ā, i ētahi o ngā investors i. Oh, che, che, Āe, āe. Huruhuru anō? Āe. Ho! Nā reira, ā, te, te tikanga ka tae mai rātou ki tō mātou whakaari hei te Oketopa, ā, ki te āta titiro mēnā āe rānei, āe, ka hoatu te piriona tāra. Nō reira, e te iwi, anei te wāhanga e kīia ana ko Something for the Pūrongo People. Mister Kereama, right, kua hoki mai koe i Rātana, he aha ngā pūrongo kua hoki, whakahoki mai koe ki tēnei pae, e hoa? Āe, morena, tēnā koe Kahurangi, otirā, ā, kei te tihi o ā tātou pūrongo i tēnei rā nei e rere ana ngā, ā, roimata otirā te hūpē ki te māreikura o Te Tai Tokerau, ā, ki a Titewhai Harawira e 90 tau te pakeke kua riro atu ki te pō i tēnei wiki nei. Ā, hei te 10 karaka i te ata nei tōna tūpāpaku otirā te whānau pani ka whakaeke ki runga o Hoani Waititi marae. I mua i te waihepetanga o tana tūpāpaku ki Te Tai Tokerau hei te Rāhoroi. Nō reira, e rere ana te aroha, te matihere ki a koutou ki te whānau Harawira, otirā ki a ia, i te mea he, he tuawahine tēnei kua riro. Āe, he māreikura. Mm. Um, tētahi atu o ngā, ngā e tika ana kia rere, um, te tangi, te, te mihi, ā, ki a ia, engari ki tana mokopuna i whai wāhi mai ki tēnei hōtaka. Ā, ā, ki a Ani Karo, i, i noho mai hei, hei manuhiri mō tēnei hōtaka, nō reira, e tino tika ana kia mihia te, te, te taumata o tēnei kuia, nē? E hia ōna tau? 90 ma... 92 pea? Nē? Kei te kī taku pepa i 90. 90, hoi anō, he tino kuia. He wahine horopū i tohe, kei te kī te ao Pākehā he, he wahine wāwāhi tahā ia, he takahi i ngā, i ngā tikanga, i, i te ture. Engari, he aha ērā kōrero a Neira? Āe, i, i te whakarongo ahau ki te uiui i oti i runga i a, e, e Tauva, mō tana hōtaka. Ka pōhiritia a Whaea Neira hei manuhiri, hei kaikōrero mō te, te kuia nei. Ka kī a Tauva, he, he, he controversial tēnei wahine, nē? Ka kī a Whaea Neira, well, e mea ana ētahi he activist, erangi ko ia he, he kaimanaaki kē i te Tiriti o Waitangi. He protector. He protector. Āe. Ā, yeah, ehara i te protester, he protector kē ia. He pai ana kōrero. Nō reira, Haere ki te mea a Tauva, te Ka iri atu podcast. pea, nē? Ā, mā mātou e tuari i te link. Āe, ā, kei te, nō reira e mihi ana, ā, e, e rere tonu ana te aroha ki a koutou ki te whānau Harawira. Nā, i, i kōrero, i huraina e Paparangi McLean tēnei kōrero i runga i te marae i Rātana, tōna tikanga me pupuri tae noa atu ki te Waitangi, te rā o Waitangi. Engari, ā, kua, ka tū a Takutai Moana Kemp, te CEO o Manurewa Marae, Āe. ā, ki te tūranga o Tāmaki Makaurau mā te Pāti Māori hei te, ā, pōti e tū mai nei, paunga o te tau. I huraina anō hoki e Rāwiri, ka tū a. A Debbie i ngā rewa A Debbie, peka. ka tū anō hoki ia, ā, i te, ka kī ia, oh, ehara i te surprise, but surprise! Āe, āe. Ā, ka mutu, kāre, taku rongo kōrero, kāre hoki a Adrian Rurawhe e whai i te tūru o Te Tai Hauāuru. Ake nei pea. Pai tana noho hei māngai mō te whare. Āe, he pika, āe. Ā, nō reira, kāti ake i konei ngā karere mō ngā, mō te whānau pūrongo people. Āe. Kia ora. Āe. Hoi anō, i huaki e koe te kūaha. ki a Rātana, nē? Āe. E, kia kōrero tātou, ā, mō te whakawhitihanga o te Pirimia o mua ki te Pirimia hou me te huarahi kei mua i a tātou. Hoi anō, i mua i tērā, anei tētahi paku kōrero mai i a Jacinda. My final words are this, Ngā mihi nui ki a koutou katoa, thank you from the bottom of my heart for the greatest privilege of my life. Ana! Mīharo. Mīharo. Nā, āe, tōna tikanga koero hoki tētahi o ngā karere nui i tēnei ata. I tukua e Jacinda Ardern tana kauhau whakamutunga ōkawa nei hei Pirimia i Rātana. Inanahi nei ka, ka whakawahia a Chris Hipkins hei Pirimia hou mō Aotearoa. Pīki, pīki take tēnei ki a tātou, ki te iwi Māori. Ko taku pātai, he aha ngā hua i puta i te Pāti Reipa ki te iwi Māori nōna e noho ana hei Pirimia? Me pono te kōrero, Kei reira ētahi kōrero e mea ana i raro i a Jacinda i oti, ā, arā noa atu ngā mea i oti i a rātou. Pēnei i a Matariki, pēnei ā, te manaaki i a, i, i, i a Aotearoa i roto i te wā kowhiori ma te korona, ā, nui tērā, pēnei i te ā, aukatihanga o ngā pū muri mai i te, te aituā o te parekura i Ōtautahi. Nō reira, arā ērā take nui i oti a ia. Ka mutu, i te ao whānui nei, arā noa atu āna mahi mō Aotearoa i tāwāhi. Heoi anō, kāore anō kia oti ētahi o ana, o rātou take me ō rātou, he aha ngā promises. Mm, ngā oati ai ki te iwi. Ngā oati i oti i a rātou te kī ake, i mua rā, kāore anō kia tatū. Āe. Ā, ka mutu nāna tonu te kōrero, nē, ko tētahi mate nui tonu i tēnei wā ko ngā kāinga me te noho rawakore o te tangata. Āe. Me te aha mēnā ka āta tirohia wā rātou He aha te kupu Māori mō te policies? Āe, kaupapa here. Āe, nē, ki ia wāhanga, nē, ka kite he ā, he wāhanga kia whai ora, kia whai oranga ngā whare me, me te hunga rawakore, engari kāre pea i te tino tutuki i tēnā. 15. Tētahi kaupapa anake. 15 ngā Māori Tika. kei te Māori Caucus o, o Reipa. Nō reira, ko tētahi o ngā He urupounamu hautoru i tērā. toko ake i tēnei wiki nā te aha rātou i huri tuarā ai ki te momo i a Peeni Henare. Ki ō whakaaro me tōna tikanga me tū tētahi Māori ki tētahi o ērā tūranga? Mārika! E tino mihi ana ki te, ki te wahine nō ngā moutere, kua whakatūria e Piki Tūranga tērā. Tino pai tērā, nē? Me, me, me whai tētahi kiriporouri ki roto i ngā tūranga, erangi he hautoru o te pāti rā, he Māori. Ahakoa aku pōhi, ahakoa taku ngākau e mea ana, āe, āe, me whai wāhi atu tētahi Māori ki tētahi o ērā tūranga hei mea whakamana i te Tiriti o Waitangi. He, ki au nei, he mōreareatanga nui tērā mō, mō te iwi Māori, mō taua tangata anō hoki nā runga i ngā kaikiritanga o te wā, me te pāti anō hoki. Nē, kei te, kei te tino um, right wing rawa atu te ao tōrangapū i tēnei wā nei. Tino. Nō reira, he, he momo whakatotohu waka tērā te tohu i tētahi Māori ki tētahi, tērā, tērā tūranga. Nē? Ki au nei, koirā pea tētahi o ngā takunga o Reipa i tēnei wā. E whakaae ana koe ki tērā takunga? E, e whakaae ana au kia, kia tiakina, kia tāwharautia ō tātou kaitōrangapū Māori i Kia tēnei ora. wā. Kia ora. Hei, Kereama, i reira koe. Kia ora, āe. I puta i a Christopher Luxon ētahi kōrero i te, i te tū rānei te puehu i āna kōrero? Āe. Mehemea i, i Tūhoe, i, i, i Te Tai Tokerau rānei tērā hui, kāore e kore kua puhia pea ia, nā runga i wana kōrero. Māia ana kōrero. He aha ana kōrero? He aha Kua ana i kōrero? whakamahia e ia te ātea, te marae ātea o Rātana kia pai, kia, kia kura mahorahia e ia ngā kaupapa a Nāhinara. Ā, ko te mā, te kaupapa mātuatua kāre rātou, kāre tonu rātou e whakaae ki te co-governance, Āe. ki, ki te mahi tahi, kia tīkina atu ngā kupu a Kelvin Davis. Āe. Ā, he kore nō rātou whakapono koirā te ahunga tika mō Aotearoa, i te mea kāre ia i te whakaae kia whiwhi nui ake tētahi iwi i ētahi atu iwi. Āe. He maia tērā, nē, te tū ki te marae me te kōrero i tērā. Um, Āe. Eh, ka mutu e maia i te mea ko te pae kōrero i mua i a ia, e pai ki au ō rātou kōrero, nē. Ruia, mīharo ana kōrero. Mm. Um, Rāhui, ātaahua ana kōrero. Kātahi ka tū te Christopher Luxon, kāre au te whakaae ki tērā. E maia. Um, Engari me, me, me māharahara tātou? Nā te mea, te āhua nei, kei te haere pērā a Aotearoa. Āe, ko taku matakite mō te pōti hei te paunga o tēnei tau, hei te Oketopa, ka puta te ihu o Nāhinara. Āe. Ka whaka, ka waihangatia tētahi kāwanatanga ko rātou ko, ko act, ko David Seymour. Um, engari, e whakapae ana au he whakapaepae kanohi noa iho nei. A, me au hoki, um, ki a au, uh, ahakoa a, a Christopher Luxon kei te kī kāore mātou i te, i te whakaae kia, kia mahi tahi, a, a Chris Hipkins e kī ana, ā, tērā pea me, me tīmata tā tātou wānanga i te wealth tax, um, capital gains tax, ērā atu āhuaranga katoa, te āhua nei, tētahi kei te manaaki i ngā tangata whai rawa, tētahi kei te manaaki i ngā tangata poara, ki a au, i tūturu, kei te whai rāua i te hunga orite. Waenganui. Ki te titiro koe ki te hītori o ngā kaupapa Māori nui kua whānau mai i roto i ngā tau, Kōhanga Reo, Kura Kaupapa Māori, Wānanga Māori, Te Mātāwai, oh no, Te Mātāwai i raro i a Reipa, te nuinga i raro i a Nahinara. I think Te Māngai Pāho anō hoki. Te Māngai Pāho, nō reira. Mēnā kāre koutou i mōhio, kei te mōhio ināianei. Te nuinga o ēnā kaupapa Māori. I whānau mai i raro i a Nahinara. Nā, Tuahine nō Te Tai Rāwhiti, ā, he, he nui ngā Tai Rāwhiti, ā, e tautoko ana i te Pāti Nahinara. Otirā, ā, Tai Tokerau anō hoki i ngā wā o mua, e tino kikorangi tērā, tērā wāhi. Ā, he aha ngā kōrero i te kāinga? Ā, kia pono te kōrero, kāre au te tino mōhio e te whānau, engari ko Tētahi paku mōhiotanga ōku, ko te mōhio, ā, nā te mea ko Apirana Ngata i ōna wā, ā, ko ia tētahi o ngā mema nō te, nō Nahinara. Me whai tātou i te tau, i te tauira. Āe, āe, ko ia, ko ia. Ka mutu, ā, ko ētahi whānau nō roto i Te Tai Rāwhiti, nē, ka tino whakapono rātou ki te pāti. I te mea kei te tino mārō tonu tana ōhākī ko ngā mahi ahuwhenua. Ko ia, ko ia. Poro rākau. Ā, ko tētahi atu kaupapa i kōrerohia e Chris Luxon, te kaiārahi i a Nāhinara, kāore hoki rātou e tautoko i ngā tūru Māori, ahakoa kei te whakatūhia he tāngata ki ngā tūru Māori. He aha i whitu noa iho ngā tūru Māori? Nā te ruarua o te iwi Māori kua rehita ki te rārangi Māori. Āe. Aha. Āe. He take anō tērā. He take anō tērā. Ā, i te mea mēnā ka eke katoa ngā Māori, ā, ō koutou kuia, ki runga i te rārangi Māori, e hoa, I think e whitu anō pea ngā tūru. Āe. Mēnā ko, ka, ka haere te Māori katoa ki runga i te rārangi Māori, e whitu anō tūru, tērā takiwā. Āe, nō reira, ā, āe, ehara au i te tangata whakatairanga, ā, pōti, engari kia kaha tātou ki te rēhita, Āe. ki te pōti e te iwi. I a tātou e kōrero mana Māori motuhake ana, he mana hoki kei roto i te pōti. Tika, tika. Nō reira, ka hakina atu ō tātou whānau, ā tātou tamariki, kia rēhita rātou ki te pōti, kia rite pai tātou mō te Oketopa e tū mai nei. Hoi anō, hei whakarāpopoto i ēnei kōrero, i pai Tā Aukaha, ā, kapo i ngā kōrero me ngā uiui anō hoki. Tino pai ki a au te mātakitaki i ngā kōrero a, a Aukaha. Pai anō hoki taku mātakitaki i a Te Karere me ā rātou live streams mō ngā, um, pōhiri. Āe. Ah, Pai ki, ngā. ki Rātana, nē? Ki Rātana. Ah, ah. Tino pai rawa atu. Hoi anō, ā, kia whakakōpani i tēnei wāhanga, kia ruku atu ki roto I te wāhanga e whai muri mai ana arā ko Something for the Haka People. Nā, i tiki ahau i, i tēnei um, sting kia pai ai tā tātou kōrero mō Rātana anō. um, I te mea, uh, anei e piri mai nei ko tētahi o, o tātou whanaunga, ā, tētahi o ngā rangatira i roto i te ao haka, ā, erangi he rangatira anō hoki i roto i te ao o te hāhi. He āpōtoro rehita Āe. nō te Hāhi Rātana. Āe, nō roto mai i a Ngāti Pikiao anō hoki, tētahi o ngā tino tangata kaituhi, kaiwaihanga rangi i roto i te ao kapa haka, e rongonui rawa atu, anei e te whanaunga, te taiapa, nau mai, Chief! Well, i tēnei wā, ā, kua hono mai tētahi o ngā rangatira o te ao Māori, otirā o te ao haka anō hoki. Ā, māku e, e mihi ki a, ki a ia i te mea Kereama he, ā, he tauira nāna, he whanaunga. Ā, he teina, tuakana raini, aua ka rau te mōhio, hoi anō, he tino hoa piripono. He kaiako. He kaiako! Ā, hoi anō, kua, kua piri mai nei tēnei o ngā tautōhito i te ao Māori, tēnei o ngā rangatira i te ao haka, Ā, tēnei o ngā āpōtoro i roto i te, i roto i te, te ao wairua anō hoki, ā, nō roto mai i a Ngāti Pikiao, Te Arawa whānui, otirā, te ao Māori, ā, te taiapa, nau mai, piki mai ki tēnei hōtaka o tātou. Tēnā koe, Chief. Tēnā koe, otirā, tēnā koutou, ā, te tokotoru tapu. Ā, Nā, me kī, mā, nāku anō te honore kua hono mai i tēnei rā, ā, ki te taha o ēnei, ā, me kī, Mikaere rāua tahi ko Kapriera, ana, kei konei ko te whāia o te ao i waenganui e, e mihi ake nei ki a koutou. Tēnā koe, Barry. E, e te whanaunga e mihi ana ki a koe, ā, ka mahue tā Shay whakahua i te Rangiūnora, nō reira e mihi ana ki a koe. Pātai tuatahi ki a koe, Pīkiwiki, ā, i roto o Rātana, 150 tau ko pahemo mai anō i te whānautanga o te māngai. Ā, e pēhea nei te hiranga o tēnei kaupapa otirā o tēnei wiki ki a koe otirā ki ngā mōrehu huri i te ao? Rawe, rawe, rawe te kite atu, te hokihoki mai te iwi mōrehu ki, ki tō rātou pā, ki tō tātou pā, ki te temepara tapu, kua roa nei e noho, ā, ana i wā rātou ake takiwā i te, te āhuatanga o te kowhiori mm. i pā mai ki runga ki a mātou, me te mea hoki he iti noa iho te pā o Ngāriki. Mm. Nā reira, ko te mate nui ka tae um, te kotahi, uh, ka kino te mau i roto i tō tātou hāpori. Um, nō reira, i runga i te āhuatanga, kua āhua tau tērā, uh, tērā mate, Ā, i puta te karanga kia hoki mai te iwi Mōrehu ki, ki tō rātou pā. Ā, nā reira, waimaria, ā, i tēnei tau kua hoki mai, me te nui o te Mōrehu, Mōrehu i hoki mai, mm. engari he nui ake te Mōrehu kāre i hoki mai, kai te mm. whanga anō ki ngā hui um, i roto i te tau kia hoki mai rātou i te waru o Noema, uh, i te hui whakapūmau, Kereama e mōhiotia nei koe. Um, āe, nō reira, Rawe, rawe te kite atu. He aha te wāhi ki a koe Chief, i te mea mōhio tonu te nuinga o te motu nō Ngāti Pikiao koe, engari nā te aha te Ngāti Pikiao nei i whai tūranga nui ai ki roto o Rātana? Nā, he pātai pai tērā. Um, kia mōhio mai tātou, he nui ngā mōrehu i roto o Ngāti Pikiao, otirā o Te Arawa. Anā, ko te whānau Hōhepa tērā, ko te whānau Mōrehu tērā, tō mātou koroua, Koro Derek, te ariki. Um, he mōrehu, nā, i tapa te ingoa i runga i te āhuatanga o tō tātou hāhi, ā, mōrehu. Mm. Mm. Um, um, nā reira, i whai au i te āhuatanga o te kapa haka. Mm. 2002, 2003, nā reira, 20 tau au i konei, e hāpai ana, e tautoko ana i te kapa haka. So, i heke mai au i runga i te pōhiri o te, mō te kapa haka, Ka noho mai au, ā, katahi, ā, ka piki au hei, hei āpotoro rehita mō te hāhi. Anei au, e 20 i konei, tau au i konei. Me te pōhēhē o te iwi, ā, nō Rātana tērā tangata, but, I mean, yep, engari, you know, me kore e mahue au i a Ngāti Pikiao kei, E, e mahara ana au, ā, 19, 10, 20 pea tau, ā, taku pakeke, i roto ahau i, i a Manuhuia, ka noho mātou i Rātana, ā, Wakahuia, Manuhuia, nāu mātou i, i hari, ā, e āta tātaki i ngā kōrero mō Rātana Pā, e mahara pai ana au ki taua wā rā, e, nā, i taua wā rā, i pīkiwhara koe i roto i te hāhi i taua wā. Like, ā, anei tonu te tangata nei e noho ana i te rārangi o mua, i te pōhiri nui ki ngā, ki ngā rangatira o te motu, kei konei te tangata nei e noho ana i te rārangi o mua. Ināianei ko ia te kaiwhakahaere, te kaiako matua i te kapa haka o Rātana. Āe. E whā wiki e toe ana, Chief, Kei te pēhea te kapa? Ka eke koutou? Oh yeah. Ia koira te whāinga o ngā kapa haka katoa. Ia, mm. Me kaua tātou e, e, e mau i tērā whakaaro. Ko te whāinga o ngā kapa haka katatini me eke, ka eke. Ne? Ki te kore e, e, e pērā te taumata o ngā whakaaro i roto i te whakaiti, engari ki te kore e pērā te whakaaro nui, kai te aha koe i te matatini. Mm. Teka. Me whāia i te tohu nui, kia eke rā koe ki te tohu nui. Hoi anō, i runga anō hoki i te whakaiti. Um, me te mihi ake ki ngā kapa haka katoa o te motu. Ā, i roto i ngā āhuatanga me ngā nekenekehanga o, o Te Matatini, engari ko te āhua o te, te whakataetae tērā, kei te pai, ā, ko te aro nui ka tae ake, ka tautoko i te kaupapa e noho ā, wāhi ana ā, tātou, so maringanui ka, kei te, kei te haere tonu te kaupapa o Te Matatini. Te, te taiapa morena. Hei, um, Ko, he, he, he orite tō tāua puna, nē? Āe. Tātou. Tō, tō Oh, koutou. tātou. Tō koutou, āe. Nā reira, ko te pātai, uh, kei te tino hiahia Kirima, Kereama, otirā mātou katoa ki te mōhio, mēnā rānei, e tika ana ngā kōrero, ka tū a Stan Walker Ui! mō te kapa o Rātana. Ai, kua ki ia. Ai, ai, ka tū, ka tū. I whai wāhi atu a tēnā. Hoi anō, he pakanga nui i te mea, he, he mea hou tēnei mōna, engari um, uh, he moemoeā anō hoki. Mm. Oh, rawe. Um, ko hoki mai, ehara i te mea, oh, ko, ko, ko Stan koe, ka whai wāhi koe, kāo. Ai. You know, me, me pakanga koe ki, o, ki tō rārangi, ki tō, tō tū. Um, ai, ko, ko whai wā um, a Stan. He, he solo Engari, tāna. I mea ki a ia, kaua koe, oh, i mea atu ai ki a ia, kaua koe pōhēhē, ka haramai koe, kua, kua, kei a koe nā solos katoa, nāku e rā. E tika, tika, tika. Nā, um, uh, e, e, e te whanaunga kua, kua mimiti te puna a kōrero uh, ki a tātou i tēnei wā nei, hoi anō e tino mihi ana ki a koe mōu uh, i whakawātea i a koe kia, kia kōrero mai ki a mātou i tēnei wā nei. Uh, e tangi ana te ngākau, otirā, e, e, e mihi nui ana te ngākau ki a koe, otirā, uh, ki te iwi Mōrehu uh, i manaaki, i tiaki nei i, i te rautangata ā, i whai wāhi atu ki tērā pā o tātou inatahi rānei, ā, me te pai anō hoki o ngā kōrero i puta i runga i te taumata, ā, ngā whakawhitiwhitinga kōrero anō hoki, e tino mihi ana ki a koe, otirā ki a koutou i tēnei wā. Tēnā koe, Chief. Tēnā koutou, tēnā koutou. Ā, mīharo rawa atu. Tino pai. Tino pai. Tana aroha nui ki a koe. Āe, āe, e mea ana koe. Tangata mōhio tērā tangata. Āe, āe, e tika ana te kōrero. Um, hoi anō, tētahi mea um, i kī nā koe ki a ia, my bro, he aha te, te hui whakapūmau? Āe. Ko te hui whakapūmau te AGM a, a te Hāhi Rātana. Anā, ko tētahi kōrero kāre i kōrerohia, ā, Kua tautapangia e te whānau Rātana, i te mea e, e noho tumuaki kore ana te Hāhi Rātana i tēnei wā, i mate a, a, a Hare Rangi Meihana i tērā tau. Ā, kei te, he, he punua tohi, ā, e, e rere haere ana i tēnei wā, ko wai te tangata e tika ana hei piki tūranga mōna. Engari, hei te hui whakapūmau, ā, ka tū hei te aranga a rātou ka whakatau Ko wai? ko, ko, ko wai tērā tangata. Ana, ko te tangata kua tautapahia i te whānau Rātana, ko te pāpā o Kerry-Ann Tamau. Ko Sonny Tāmau, ko, ko Manuao Te Koha Mutunga Tāmau tōna ingoa. True. Ai. So, hoi anō, hei te hui whakapūmau tātou ka kite. Rawe. Tētahi atu o ngā mea ka whakapūmauhia e tātou ā, i tēnei rā nei, kei a mātou te waiata tautoko a Te Taiapa. Ā, koia tēnei ko te Haka Feels ā, a Rātana. Nā, kia mōhio mai koutou. Tēnei kapa, kei a rātou tētahi wairua otirā tētahi reo ātaahua. Kei a rātou anō hoki tētahi mauri e kāore e taea te waihanga noa. Te āhua nei e ahu mai ana i roto i tō rātou whakapono, i tō rātou aroha ki a rātou anō, nō te hōtaka nei te whiwhi, nō tātou nei te whiwhi Kua whai wāhi mai te kapa haka o Rātana ki tēnei hōtaka o tātou, nō reira e te iwi, anei te kapa haka o Rātana i runga i a Haka Feels. Tēnā tātou, ko Chaylee Manuel tōku ingoa, he kaihaka ahau mō te reanga morehu o Rātana, nau piki mai, nau kake mai. tonu rā taku reo whakamoemiti ki o tātou nei Ariki Matua Tama Wairua Tapu me ngā anahera pono, ko te māngai hei tautoko mai, āianei āke nei āe. Mean. Wow. Pai, nē? Oh, ataahua. I rongo au i te wairua tapu. Āe. Āe, tino mihi ana ki te tuahine rā, ā, otirā e whakaaro ana au tērā pea nā Tahu koe i āwhina anō hoki. Ā, hoi anō, e mihi ana ki ngā whānau katoa, tino pai tēnei wāhanga te Haka Feels. I te mea, you know, piki kura huna ēnei, ā, mō ngā, mō ngā kapa, nē, ko wai kei roto. Ko mōhio te ao ināianei, kua whai wāhi atu a Stan Walker ki te kapa. Koia. Koia tērā e ārahi ana i a rātou i te tīmatatanga. Engari, ko tāku māna ka aha. Te puna tuatahi tēnei e kōrero nei. Bring it on. Hoi anō. Um, he nui ngā, ngā kaupapa um, e haere ana i tēnei wā nei, um, e mihi ana ki ngā iwi um, paheke te pōro. Uh, ko ngā Nationals i tū i konei, uh, i Rotorua nei, koia tēnei ko te rangi mutunga ki taku mōhio. Uh, oh, a te Rāhoroi rawa. Ah, a te Rā, oh, okay. Um, nō reira, e mihi ana ki a koutou ngai Māori mā e whakapaukaha ana kia eke koutou. Ai, one love hei te mutunga wiki nei. Kāore ngā Māori e haere. Ah, kei te kimi tīkiti tonu ētahi. Ai. Ah, hoi anō. Montel, Montel. Hei, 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 hei pānui whakamutunga pea ki a tātou, e mihi ana ki a Tāmati Coffey rāua ko Tim kua whānau mai tā rāua pepe tuarua. Ai! Inā pō. Ai, Nō reira e mihi mihi nui ana. ana ki a kōrua Ai. i te whānautanga mai o tā tātou tamaiti. Tika tāu. Hea ake mua i tō aroaro o te tuahine? Moe? Ai, moe. Ko te wānanga i tēnei mutunga wiki. Ai. Ā, e rua noa ngā Tuhinga. wānanga e toe ana. Ka, Ō ka, tuhinga hei hōmiromiro? Ā, ka, ka waiho pea tēnā mā, mā Keihana. I te pikinga o angitu ka eke tonu a Whangara ki te Matangirua. Oh, e mea ana koe, kei pātai mai koe. Okay. Kite koutou i te whānau. Ā, hoi anō e mihi ana, ā, tuahine tino pai tō hoki mai, ā, ki tō, ki tō tūru. Ā, e mihi ana, ā, ki a Kahurangi anō hoki, te reo, Kia te ora, reo i sister, tēnei kia rā. ora. Kia ora, tēnā koutou. Ka pai, ka pai. E mihi ana ki ngā whānau, ki ngā ringaringa, ki ngā waewae i, ā, whakamana i tēnei hōtaka o tātou hoi anō. E te whānau, kua mutu, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.